Televidentenan bon nochi y un placer pa nos ta ahí awe hunto cu bosnan compartiendo un programa sumamente interesante. Manera bosnan ta mira Papa Soda aki pasobra nos ta den un den un training pisa grande hasta musico nos a bira awe pa nos compaña nos amigo Chin Vigilia cu ta nos invitado awe den un programa cu nos ta considera importantisimo mirando cu ya den un par di dia nos tin e festival Un Canto pa Corsou y un dje personanan na ken e festival aki a ser dedica ta nos bon amigo di hopi tempo, nos amigo Chin Vigilia, un persona na ken Corsou y Antillas completo tin hopi di gradici pa su obra musical, pa tur loke el a haci riba tereno di cultura. I awe, ken mihó ku Chin Vigilia pa ta ei huntu ku nos? Lamentablemente, echo ku nos a hasi e programa aki den purá, nos a kore bin akinan. Mi tin ku bisa ku mi ta sinti mi orguyoso pasobra ta den estudio di nos patria mi ta grabando aki. E ta un privilegio pa mi. I i maña Chin akinan den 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 pleno ensayo pa un kanto pa Kòrsou, no, preparando su kosnan i nos a te hasta ta p'esei boso ta mira ku mi ta papa soda aki pasobra nos a nos a dal un piesa huntu manera boso por a mira. I i i i mi tin ku gradisí Chin Vigilia ku el a hasi un stòp den su aktividatnan djawe pa kompartí ku nos e e entrevista aki. Chin, primeramente un danki speshal, ta un honor pa mi di por ta ei despues di hopi aña ku mi a pone pia riba e studio aki i kompartí ku un leyenda di nos kultura antiyano, un un baluarte sin duda di músika di Kòrsou i i un persona ku kada biaha Su kantikanan ta kobra ta bira mas i mas vigente, ta kobra mas vigensia kada dia. Che, na promé lugá pabien, nos a komprondé ku e festival Un Kanto pa Kòrsou a ser dediká na Chin Vigilia huntu ku nos amigo Yeyo Calderón. No, no, nos ta masha, nos ta masha gradesido pa esei. Hombre, ku si nan. Si nan haña ku nos a meresé, anto e ta dediká na nos, ta un kos masha grandi pa nos. Sí, anto mi tin ku bisa ku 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 ama a haña masha masha komo mi por bisa modesto di parti di nos amigo Chin ku dia ku nos a kombersá ku ku ta tin e rueda di prensa anto Chin di ku mi herman pero bo ta kere bo ta kere ku mi meresé ko'i? Anto mi di amo ken mas ku ku Chin Vigilia. Ku ta un persona ku a duna asina tantu na nos kultura, asina tantu na nos musik. Chin, konta nos un tiki di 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 e e historia ei pasobra mi ta kere ku ta importante pa nos papia un tiki di e dos personanan aki ku a traha asina tantu huntu, abo ku Yeyo Calderón. Hopi tempu boso a traha huntu. Korekto. Kontami un tiki di historia ei ku Yeyo. Bon, ya, loke ta sosodé ta lo siguiente. Mi ta kòrda ku m'a lanta un banda ku ama Los Tiarucos. Tiarucos? Los Tiarucos. Ah, Los Tiarucos. Asina e banda. Anto den e banda ei tabata tin e tok e músikonan ku m'a toka kuné. Nos a toka basta tempu, nos a bai afó. Señora bunita va bini di Italia pa yega Kòrsou i pa kumpra bo kas. Bo ta renombra komo bon kosinera, tur hende ku kome tur ora ke mas. Gusta la pasta, señora, gusta la pasta, mi ke mas. Gusta la pasta. Tan ora si mi ta keda mi ke bai kas. Gusta la pasta, señora, gusta la pasta, mi ke mas. Gusta la pasta, ora si mi ta keda mi ke bai kas. No, no, laga, laga nos ban kuminsá graba. Ok. Pero ta training e grabashon. Ok, ta? ok, ok. Bon hombre, Ok. pasobra. Mi ta irresponsabel. Wari para ku mi ta irresponsabel. Mi ta mucho caliente. Ok, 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 ok. Señora bunita b'a bini di Italia, b'a yega Kòrsou i b'a kumpra bo kas. Bo ta renombrá komo bon kosinera, tur hende ku kome tur ora ke mas. Buta la pasta, señora, buta la pasta, di ke mas? Buta la pasta. Ta ora si mi ta keda mi ke bai kas. Bo plat di spaghetti, tremendo lasagna i bo minestrone, kuminda di kas. Kuminda sabroso, un koki ku maña, tur hende ku kome mesora ke mas. Buta la pasta, señora, buta la pasta, di ke mas? Buta la pasta, ta ora si mi ta keda mi ke bai kas. Bon, esei te, esei te bon di, di, di training. Esei te bon di training. Chinta bisa mi que ora mi tin ku bai ke koro. Laga nos, laga nos, laga nos kuminsá grab'é. Ok. Vamos a ver. Ok. E por tin un cosa den, no, nos ta wak, anto nos ta bisa. Ok. Si e ta bai bon, e ta bai. Sí, sí. Awo Chinta bisa mi que ora mi tin ku dale e, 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 e koro. Sí, mi ta, mi, mi, mi ta. Ora mi kuminsá pregoná. Bunita kopi di Italia. Buta la pasta. La cucina. Buta la pasta. Bo tremendo lasagna. Pero, Ok, ok. Mi kere na e e lanta aki manera mi ta mi mi ta toke. Ok, ok. Pero komo ku mi a keda sin toka asina tantu dia, bo no mi Ay no, pero ta mas Sí. botao. Ok. Ok, ba. Mi ta mi mi ta bai pur, mi ta hasi mi best best. Señora bunita b'a bini di Italia, b'a yega Kòrsou i b'a kumpra bo kas. Bo ta renombrá komo bon kosinera, tur hende ku kome tur ora ke mas. Buta la pasta, Señora, buta la pasta. I ke mas? Buta la pasta. Ta ora si mi Buta la ta keda pasta. mi ke bai kas. Bo plati spaghetti, tremendo lasagna i bo minestrone, kuminda di kas, kuminda sabroso, un koki ku maña, tur hende ku kome mester pidi mas. Buta la pasta, Señora, buta la pasta. I ke mas? Buta la pasta. Ta ora si mi ta keda mi ke bai kas. Buta la pasta. Buta la pasta. Ah, e pidi. Eh, no se yega e bon. No se yega. Pero ba grabe pidi? Sí, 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 sí. Ok. E ta grabá. Laga nos ban. Mi ta kuminsá e riba otro. Pero ora mi yega kinan, mi ta bisa asina aki. Paso mi ta keda mi ke bai kas. Buta la pasta. Señora. Buta la pasta. Mi ke ka. Buta la pasta. Ta ora si mi ta keda mi ke bai kas. Buta la bunita. Televidentenan. Amigonan bon nochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe ku un placer masha masha grandi gozando di e dushi ambiente di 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 e receptividad di nos amigo Chin Vigilia ku awe e ta nos anfitrion. No normalmente nos ta anfitrion di e hendenan ku ta bini den nos programa pero awe e ta nos anfitrion aki na su kas. Nos tabata manera bosan por a mira un pidi nos tabata na su estudio, estudio di Telepatria ku pa mi ta un orguyo masha grandi. Di por a bolbe drenta estudio di Telepatria y y graba un parti di loke nos a mira. Nos amigo Chin Vigilia ta ta den pleno proceso di training, di ensayo, ta p'esei nos un tiki nos un tiki soda, pero nos a gosa hopi e rato cu nos a pasa compartiendo cu nos amigo Chin Vigilia ya cu e ta preparando pa festival Un Canto pa Corsou. E festival, manera nos a bisa den un rueda di prensa reciente cu nos a comparti, E festival Un Canto pa Corsou di e aña aki ta ser dedica na nos amigo Chin Vigilia y na nos amigo Yeyo Calderon. Lamentablemente e tempo a pone cu nos a alcansa pa tuma contacto cu Yeyo awe pa nos por a comparti e programa djawe, pero tog nos saludo y nos reconocimento tambe na nos bon amigo Yeyo Calderon cu hunto cu Chin Vigilia ta e personanan na cual e festival Un Canto pa Corsou a ser dedica aña aki. Chin, danki pa ta ahi hunto cu nos. Awe mi no por bisa bo bon bini den nos programa pasobra na bo studio nos ta, na bo cas nos ta, men en todo caso danki pa ricibi nos den bo cas. Tambe mi si yama bo danki. Un placer, Chin, un placer pasobra atrobe mi ta bisa pa nos un orguyo di por comparti e programa djawe cu un talento cu a duna asina tanto na nos cultura, asina tanto na nos muziek, anto y m'a bisa na mas un ocasion cu maya masha noble di parti di Chimbilia cu ora cu nos a combersa cune pa trae cita pa e programa, Chimbilia su prome expresion ta bisa, Herman, pero bo bo ta kere cu mi merece coy? Anto mi ta kere cu cu mas cu merecido e reconocimento di e festival Un Canto pa Corsou. Chim, kico ta nifica pa Chimbilia cu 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 ainda su musica ta vigente y y mi ta kere cu awendia mas cu nunca bo letranan, bo musicanan, bo canticanan ta vigente den e mundo moderno djawe. Bo sa ami ta kere esaki. Mi ta un hende masha masha kritis riba letranan di kanshon i kiko mi ta kanta. Mi ta mi ta masha kritis riba e kos ei. Mi ta wak e ke men di un un kantika laga nos bisa ku mi skibi e ta dura mi basta dikon pasobra kiko ta sosodé. Mi ta skibi un kantika, ora bo kabe skibi e kantika ei segun bo ba komponé e kantika di mas mihó di mundu. Pero e ta bira kompletamente otro ora ku bo, laga nos bisa, kue e kantika ei pone dos a tres siman un banda, anto despues bin wak e ku e wowo ègt. No e wowo kaminda bo mes ta pensa ku ta pasó abo hasié, e ta bon. Anto semper den un momento asina bo ta korigí masha tantu eror ku bo a hasi. Bo ta bisa manera e e e zin aki m'a bis'é asina, pero no ta asina ta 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 otro moda bo tin ku bisa e kos aki. Anto mi ta kambi'é. Bo sa ke mi ke men di? Ke men di ora e. E piesa sali eigenlijk e ta sali ku mi ami tin sigur pa mi mes ku e ta bon. Awor si abo no hañ'e bon mi tin problema. Mi tin problema ku otro hende no gust'e. Bo no na prome lugá ami ta bisa tende asina ki realmente mi ta haña ku mi a hasi mi bèst anto mi ta haña ku e ta bon. E kantikanan di Chin Vigilia Tin tin nan tur tin un contenido masha profundo y y y na un prome instancia nan ta sona simpel bo ta bo ta bo ta tende un katika e ta sona simpel pero ora bo ta bai analis'é den su profundidad tin un tin un tin un mensahe semper importante. Awo kon Chin Vigilia ta hasi ora ku bo tin ku traha un piesa Bo ta bisa, Awe mi ta bai traha un kantika i bo ta buska un tema òf e temanan ku ta kousa un reflekshon den bo mente, un preokupashon den bo bida ta bira kantika. E e delaste aki mi ta kere. E kantika, laga nos bisa mi por drumi anochi, lanta den mardugá. ku un kantika den mi kabes. Bo comprende? Anto e ora ei, si mi no lanta bai skibié, ayo. Sí, mañana bo ta kord'é. Bo ta comprende? Ya, ya, Mi ya. debe ke bini, ora ku ei pasa mi, mi ta sali mesora buska un pèn ku un kosa, pasobra mi, mi mes ta bisa, oh, bo tene un kos aki. I mi ta skibié, mi ta wak. Kua ta e kantika mas, mas ku ku ta ku ta ku si chin vigilia tin ku pone toka pa bo mes disfrute di esnan di bo? Kua ta e kantika ku. Tin mas ku un, pero esun ku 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 mi ta pone toka tur ora ta Plegaria. Plegaria, no? Si. Mi no ta mi no ta kere ku tin un yu di Kòrsou ku no gusta e kantika ei, no. Mi no ta kere ku ta eksistí un hende ku no gusta e kantika ei. Tin un kantika su letra, su mensahe, pero su melodia ta masha dushi mes. Kon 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 bin ba yega na e kantika ei? Bo no, esei mi ta bisa bo no. Lanta bo ta lanta fe soño ku un òf ami anto. Ami mi ta drumi por ta mi ta mi tin tiempo ku mi ta soña nada mi tin mi tin kanti pero mi ta lanta. Mardugá el a dal Si den ki bo ora kabes. ke ki ora ke bin wak e ora ke bini ku mi lanta. Mi tin ku skibié e ori. Pasobra si mi lag'é pa meinta seis or, mi kema kos ei, e ta bai kompleto. Ya, ya, ya. Mi tin ku, mi tin ku gradisí Chin Vigilia e echo ku el a aseptá pa nos graba e programa aki, siendo ku e ta bezig ku tur su preparashonnan i, i siendo ku e ta un programa ku nos a graba awe pa pasa awe. Pero tòg mi ke mi ke mi ke bisa chin ku ku e tabata pa nos un kompromiso di kompartí e e programa ku Chin Vigilia pasobra e ta un momento krusial den nos kultura pa nos kombersá ku hende manera abo. Nos tin ku yama danki na e organisashon di Festival Un Kanto pa Kòrsou ku nos tin un festival tumando lugá, ku tin un festival di kantadó mayó paso. Mayoria di e eventonan kompetitivo ku ta ku ta insentivá kreashon, ku ta insentivá e kantantenan a bai pèrdí. Nos a kòrda por ehèmpel Intro Festikur, Intro Festikur ku tabata trese hende for di rònt mundu. Kon bo mes tin ta sinti ku awendia e forsa kreador ei a bai pèrdí? Paso Mi ta kere ku ora ku nos amigu Feco na aki ku ya nan ta den un edat ku ya pronto lo yega e momento ku nan ta bisa bo sa kiko, ami ke sosega mi kurpa mi mente un rato, mi no ta bai hasie mas, mi sa ku tin hende mas hoben den e organisashon, pero tòg nos ta sinti ku e generashonnan di relevo ta manera keto riba tereno di kultura, di arte. Nos tin basta tempo, kere mi kada bia ku mi ta pasa na Sentro Pro Arte mi ta sinti nostalgia di e temponan di intro Festikur i nada no a sosede den nos mandatarionan tur prome koko nan ta bisa nos tin kultura na pecho, nos tin arte na pecho pero nada no ta sosode. No, paso si ta asina ku ta bèrdat anto e ora ei la traha mesora Sentro Pro Arte bèk. Comprende? El a kima, bon, el a kima, nos a traha un nobo. Pero prome ku el a kima foi ki dia ku ta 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 ta. Sí, sí, ta por nada tabata pará einan. Ta un ta un piká. Mi ta mende hende por a i kiko ta pasa wak? Si bo tin un teatro manera Centro Pro Arte kaminda tin hende ku ta trese obra ku kosnan asina anto hende ta bishit'é pa bo komunidat e ta muchu mas mihó pasobra bo tin ménos hende ku ta buska problema pa hasi. Bo Pa pensa ku e loko. Pa pensa, bo komprende ki mi men? Ke men di ami lo a deseá pa awor ku el a kima no, nan kit'é tra unu bon atrobe manera esei ta ta ku nan ke einan i promové tambe gruponan ku ta ku ta trese komedia ku otro kosnan ei dilanti. Bo komprende? Paso einan nan a usa pa varios kos. Bo komprende? Sí, sí. Nos a mira den e historia di Chin Vigilia partisipashon riba tereno kultural, riba tereno di teater. Esei mi ta sa leyendo Chin su su curriculum aña sa ku e tabata tambe aktivo ku Grupo Thalia hopi tempu pasá, mi mi ta sa esei. Den Fundashon Empresa Chikí. Director di compania di autobus, en fin, mil y un cos, no? Ke men un persona hopi activo y y semper for di dia cu nos conoce cu nos conoce Chimbihilia, mi tin cu bisa cu tin un faceta cu kisas hopi hende no ta corda hopi awendia, cu Chimbihilia tabata e prome persona. ku segun mi ta kòrda a purba di agrupá e produktornan independiente di televishon. Chin Vigilia tabata e e pionero di e organisashon di produktornan independiente di televishon. Mi ta kòrda den e den e kas ku tin na Kas Koraweg ei banda ku awendia ta un kas di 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 real estate pegá ku e pòmp di gasolina. Antes tabata Queen Club einan den Kurata tin un resèpsi kaminda e organisashon aki a kuminsá. I i i ke men ku riba tereno di televishon Chin Vigilia tambe tin un historia hopi grandi. Sin embargo, awendia hende ku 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 kapasidat di organisashon, di kreashon, di búskeda di union, di lucha, e ta manera kada ken kada ken ke bai riba su mes. Ki bo ta pensa, Chin? Wak, loke loke ta sosodé ta ku hopi bia komo manera bo ta bisa tin bia un hende ta purba moda sali ku un kos anto e ta bira e ta topa un kritika un kaminda ku ta bin opi no el a hasi nada ora ku el a hasi kos awor e ta tende ku si e kos ta sirbi kier kos anto e kosnan ei ta pone hopi hende ku tabata hasi kos i ku te ainda por hasi kos ta bisa, Ai, paske mi ta bai bolbe hinka mi kurpa den kos pa mi haña mi ku ken bisa kiko bo tin ku rospondé ku kos. No, no, e kos. Anto, anto danki Dios ku Chin a bisa mi ku e no ta mete ku asuntu di Facebook ni internet ni nada. No, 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 no. Danki Dios, pasobra si no loke bo ta bisando ei, bo por, bo por male na. Ata mi, ata mi ta bisa bo, a propósito mi no a interesá di kuente Facebook. Mihó kos ku basi. Mi no a interesá. Sí, sí, sí. Awor Jim, biniendo bèk riba kosnan mas, mas positivo, no? Kon bo ta mira e kreashon musikal awendia na Kòrsou? Nos tin, nos tin talento hóben ku a a disidí, por ehèmpel, di join e parti di di folklor den e kanto un kanto pa Kòrsou, nos tin ke bai nos hende ku gusta e parti karnaval, pero e parti sosial paso un kos ku mi a ripará den e músika di Chin Vigilia ku tin hopi kontenido sosial i te asta nos por yam'el e polítiko òf sosiopolítiko ku tin di aber ku un krítika un un krítika kisas un grito di un pueblo ku ke ekspresá atraves di su músika sierto situashon. Pero esei mi no ta mira mashá den e den e mundu musikal awendia. Bon, eigenlijk ta paso bo no ta mira pasha mashá e temp ei, m'a kuminsá hasi mas o menos e kos ei, pasobra manera mi ta bisa bo, meinta ora mi lanta, ti mi ta lanta ku un kos den mi kabes, tal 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 kos, anto e kos ei ta bira un kantika. Bon E koe ta bira un kantika mesora. Ta buska bo tin ku buska un melodia bunita p'e pa e klòk paden ku kosnan asina. Anto nos ta tres'é dilanti pero e e inspirashon ei tabata bini. Anto e straño ta ku e ta bini kompleto. Pero si bo neglish'é laga nos bisa e no ta bin mas. Bo ta bo ta lubid'é. Anto bon por kòrd'é nunka bo bida mas tampoko. Con con Chen ta corda su paso den politica cu no tabata mucho tempo pasa No. pero pero Wak, den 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 politica cu cosnan asina dado momento mi no a a gusta. Bo a sali decepciona di politica? M'a sali un tiki, bon, decepciona no, bon homber di decepciona no, pasobra tin cos cu m'a haci, mi sa di tin diferente. Politica a trata chin bon of el a trata bo malo? El trata mi malo, pasobra ki mi ta tin pa nan trata mi malo, ki mi a haci? Ok, ok, ok. No, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta simplemente compara cu expresionnan cu mi a yega di tende, por ehempel, pasobra e frase ei mi a tende den politica. Nos pero bo no sigui mas den politica di no politica a trata mi malu. No no no. Pero mi di ya. Ta bo mester ta bo mester trata hende bon den politica. Mi cuenta ken ta trata bo malu. Ta bo mester eigenlijk mester ta asina aki no cu mayoria hende cu ta den politica eigenlijk hasta prome cu nan drenta mester busca realmente unda ta e kamindanan ku tin problema ku por wòrdu remediá. Anto si e problema ei por wòrdu remediá òf kon e e e problema ei ta wòrdu remediá. Bo bo ta konsultá ku hendenan ku bo ta pensa e hende aki ta bon na altura di loke ta pasando tambe i e sa bon tambe bai serka dje. No, mi mi kier a bisa babo mes pero ta kuestion di babo mes. Bai serka dje bo mane kombersá kuné bis'é ki bo ta kere nos, bo por yuda mi, ki bo ta kere nos por hasi pa tal i tal i tal i tal kos. Mi Por hasi algu, pero lamentablemente bo ta mira ku e kosnan ta sosodé masha lento, si nan sosodé, bo no di kimen. Anto, ya, ku nos sigui asina, dado momento ami ami a hala gewoon atras, mi ta mi ta Bo a duna bo kontribushon? Si, mi ta mi ta sigui e kos ei muchu, e kos ei pasobra bo bo ta konsumí tambe dado momento, tin kaminda, tin hende si. Ku mi ta tende, ku mi ta bisa caramba, e hendenan esakinan nan ta bon bon. Chin, e kontribushon ku bo a hasi na nos kultura, na nos músika, sigur manera mi a bisa na inisio di e programa, den introdukshon, ke tur bai ta vigente, nos ta tende kon ainda den kada evento e piesanan di Chin Vigilia ta resoná, e mensahenan di Chin Vigilia ta resoná. Awor ku baña e e rekonosimiento aki ku e festival Un Kanto pa Kòrsou ta ser ta ser dediká na Chin Vigilia, kua ta e parti di e trayektoria di Chin Vigilia den kultura ku ku bo a sinti ku e herensia ku bo ta lagando pa nos i ku kada dia nos ta disfruta di dje ta mas importante. Bo a traha den teater, bo a traha den komposishon, bo a traha den tereno kultural. Ki bo ta sinti ku ta e parti mas ku tin mas jus ku Chimbilia? Laga mi bisa bo, no? Ami a keda puntra mi mes eigenlijk, mi ta mere, mane mi a yega puntra bo, Mi ta meresé e kos ei? Mi ta, ta ki, di kiko, dikon mi ta meresé e kos ei? Ki, pero awor mi ke ta asina ku mi ta bisa tene e kos ei, no, mi ke ta, no. Si abo aserká mi, abo mester a yega na un punto ku tende mi ta skohe tal hende pa tal i tal i tal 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 motibu. Awor pa bisa bo pa bo pa bisa bo franco mi ntende e e e motibu pero mi ta bisa wak si abo ta haña ku mi meresé anto e ora ei laga nos bisa si ta asina si no ta asina ta bo ta bo ta bo ta pero pero mi ta kere ku e ta mas ku bisto. Ku ku kisas ya e organisashon mester tin su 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 laga nos bisa su su kriterianan pa skohe Sí, no, mi pero ta mi pero mi ta kere ku ku e historia musikal e historia kultural ami e pregunta tabata bai mas tantu den e sentido ku mirando awe por ehèmpel ku maña sa bo kontribushon pa ku teater etcetera etcetera kiko a sosodé den e tempunan kaminda bo tabata aktivo den teater paso ora ku bo ta un artista Bo no ta trapa bo mes, bo no ta kanta un kantika pa bo mes tendele, bo ta kanta un kantika pa e hendenan gos'é, pa e hendenan disfrut'é. I, i, i afortunadamente ami a yega di mira Chin Vigilia diferente bia riba esenario, ami a gosa un presentashon di Chin Vigilia live. Esnan e generashonnan mas hoben òf hende ku aun no siendo hoben kisa nunka no a bai un show kaminda Chin Vigilia kanta, tin e grabashonnan, tin radio, tin internet awendia ku por tende piesanan. Pero por ehempel, mi no ta, ya, mi, mi lo tabata great pa nos tende un feedback di kiko tabata e tempo di Chin Vigilia den teater, por ehempel. Bueno, eigenlijk den tempo di Di Thalia. teater, di Thalia, ta asina ki ta tin hendenan masha agradabel mes den Thalia i hendenan ku tabata sa di muchu mas kos di komedia ku mi. Seka nan m'a siña masha tantu kos. No manera, awor lamentablemente di tin diferente di nan ku a muri. Bo tin Frank Dabelaar, bo tin diferente, mi ke bai nèt riba, pero en todo kaso e tempu ei dal un momento Bunchi tabata un hende ku ku dal un momento a a siña nos hopi kos. Bo no manera nos tabata bai bai tren, bo no manera nos tabata bai ensayo di komedia, anto. Bo ta siña a base di e e hendenan ku si tabata sa bon bon kon te komedia, bo ta siña masha tantu fe nan si abo ke siña. Bo ngomdi ki mi? Anto dado momentu ama bai, mi no tabata interesá, mi no tabata gusta e koi, mi no misa nan nunka, m'a bisa nan te, ami no no no, komedia koi kense koi ta, ta mi ta bisa, mi bisa mi mi ta topa bai nunka, bo ngomdi ki mi? Pero Bunchi a a konvensé mi bini ku kosnan asina, anto ora m'a bai, bo ngomdi ki mi? Anto poko poko m'a kuminsá ta gusta e kos, bo ngomdi ki mi? Anto ku mi ta ta mira Frank Davelaar defuntu, Frank, Rina, anyhow tur esunnan ku si tabata den e kos ei, ku bo a paga tinu bon, poko poko bo tambe ta bai optené diferente di e kosanan ei, anto esei mi por gaña, ma Chi Milia a traha den gobièrnu, manera nos a bisa, den e den e sektor di finansa, a traha den kompania di autobus, pero nunka bo a laga e musik un banda, kon bo a hasi pa kompartí tempu? No, no, pasobra wak na Mone Papia bo por kore yega kas, mi e tempu ei ta tur dia mi ta kohe mi kitara. Bo no wini men, sea ta nochi of ta kema cosa, tur dia mi ta mi ta toca. Awor aki mi tin berguensa di toca tin bia, pasobra mi ta bisa, hombre, e con ta bon. Pero ya, pa un profesional, pa un profesional di e taya di Chin Vigilia, cu loke nos a mira, nos a comparti un pieza cu ne durante di su ensayo e ora ei, y y Chin di cu mi, no, no, e coin ta bon. A mi a haña el tremendo, pero mi ta kere cu e nivel di exigencia. E nivel profesional ku Chin ta ta make riba dje ta ta hopi hopi skerpi no. No, e e mester ta skerpi pasobra mi por bai pretende laga nos bisa mi por bai pretende ku un kos ta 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 tremendo ora ke no ta. Bo no manera ke mi ke mi ke pa e ta bon. Bo bisa mi e ta bon anto ami ta bisa bo tin rason e ta bon bel pasobra mi ta mi ta mira ke ta bon. Pero paso mi konosé mi mes di mas promé anto ami ta mi ta masha kritico mi ta bisa no un ta un ta chin di antes esaki. Bo ta komprendé ku Well, esei ta esei ta paso bo mes a bisa ku no ta manera antes ku kada rato, pero mi tin ku bisa ku apenas promé ku nos a hasi ora ku nos a yega na Chin su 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 studio, promé ku nos a mira ta un kitara riba mesa i mesora e no a pèrdè pa gana ku e kitara kuminsá traha riba dje. Chin, nos tin ku kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk laga nos papia un tiki mas di muzik. Nos a bini pa papia di muzik, laga nos papia un tiki mas di un kanto pa Kòrsou. I e homenahe ku sigur sigur ami i mi sa ku no solamente e organisashon pero ku henter pueblo di Kòrsou ta masha di akuerdo ku a ser dedikada na dos baluarte, den e kaso aki nos amigo Yeyo Calderon ku lamentablemente nos no por a alkans'é pa e programa djawe i nos amigo Jim Vigilia. Nos a kumpli ku algun anunsio djis na sabè. Señora bunita b'a bini di Italia Pa yega Kòrsou i b'a kumpra bo kas Bo ta renombra komo bon kosinera Tur hende ku kome tur ora ke mas Gusta la pasta Señora gusta la pasta Mi ke mas gusta la pasta Tan ora si mi Na Kòrsou e ambiente i sabor auténtiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's, un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Suzuki Vitara, grab your feel. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profeshonalismo i rèspèt. Caribbean International University te invita a conocer un mundo nuevo de oportunidades. Nuestra plataforma educativa te brinda la oportunidad de formarte en una carrera profesional en Curazao de acuerdo con las exigencias y métodos del mundo moderno. Caribbean International University. Tu futuro profesional es nuestra prioridad. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Señora bunita ba bini di Italia Pa yega Kòrsou i ba kumpra bo kas Bo ta renombra komo bon kosinera Tur hende ku kome tur ora ke mas Gusta la pasta Señora gusta la pasta Mi ke mas gusta la pasta Tan ora si mi Sí, sí. Ok, Sena, nos a back con mas di nos programa compartiendo amenamente aki na cas, na studio di nos amigo Chin Vigilia, na studio di Telepatria, un lugar cu nos a bishita hopi bia tempo pasa hunto cu nos amigo difunto, amigo comun, nos amigo Alex Alberto, cu ta a traves di di mi amigo y compadre Alex Alberto m'a sera conoci cu Chin Vigilia hopi tempo pasa. Mi tin cu bisa cu tabata momentonan sumamente agradabel cu nos tabata comparti den e studionan aki. Chin, laga nos papia un tiki di Yeyo, pasobra bosnan dos haña e reconocimento aki y un saludo atrobe pa nos amigo Yeyo Calderón. Conta nos un tiki di historia musical di bo cu Yeyo Calderón. Bon, mi ta bay conta, pero mi ta mi ta haña mi ta haña ta jammer eigenlijk Sí, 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 sí. cu e no E no t'ey hunto cu nos awor. Awor ainda tin un ta tin moda e haci. Pero Yeyo ta un hende cu tabata ta den e banda cu mi tin. Homene. Anto Yeyo ki ta un hende masha agradabel pa bo ta deal kuné. Sí. Pero e mesun hende ei por bira un kos masha ferfelu si bo. Dikon? No, no, e por, e laga nos bisa, e koe ta kos ku a sosodé ku nos ku ta toka ei nunka. Ok, ok. Bon homene, pasobra kiko ta pasa den temporada ku mi tabata toka, tabata asina aki. Ku en sierto sentido mi tabata un tiki streng, streng den sentido ku tende un kos aki, si nos bisa ocho or ta ensayo, sòru pa bo tei mitar di ocho. Klaro. No sòru pa bo bini despues di ocho or. Ocho or ya ta lat mes. Si, bon komprende? Awel laga mi bisa bo, e kos ei ta ta bai asina bono ku niun hende no tabata yega lat. Tur hende te mitad di ocho, si ta ocho nos tin ku kuminsá. Anto eidennan bo por sinta hasi cosa. Ya, ya, ya. Ah, Pero mitad di sòru pa ocho a bo tei. pasa, pero bo tei. Bo komprendé? Anto realmente tabata hendenan ku ta toka ku amor. No ta, mi, mi ta, den, den promé mi ta tin, mi tabata toka ku Nivelak tambe. Humberto. Humberto Nivio. Humberto Nivio. Saludo na nos amigo Humberto Nivio na Hulanda. Ta mi amigo grandi esei ta antes nos ta inseparabel. Ah, Nos ta masha hopi nos a traha hunto na Boneiru ku Sí, Humberto no? Nivio. Sí, No, sí, no. sí. Realmente ta tin basta hende ku m'a toka kuné ku realmente m'a. Bo a biaha hopi ku Yeyo? Yeyo tambe, sí. Pero bo sa biaha toka Sigur pafó? no kompalaga. Nos a bai ku Yeyo diferente kamino. Ta tin algun anekdota ku bo ta kòrda algun kos? Ku bo ta kòrda ku a pasa ku paso ami ami un di un di di e e e gremionan ku mi ta mira ku tin tin un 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 estilo partikular ora ku nan ta biaha te músikonan di kada banda di kada grupo di kada artista ku ta biaha huntu mi no sa si ta e sensibilidat di artistanan ku ta pone ku semper tin un historia semper tin un kos otro. Bueno wak tin masha tin masha tantu kos ta pasa ku por asina ku ta prèt. Sí. No sa kende ke men ni ku e esun i e muchanan ku nos tabata tin fuera di ora di tokamentu nos tabata bin kasi mei ora promé ku e ora di toka pero e mei ora ei nos tabata sinta nos ta prepará e instrumentnan pone nan kla anto nos trek e terug bai sinta anto e ora ei te ora di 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 chansa di konta kos ku tiempo kos asina ku harimento ku e ora ei bo ta haña nan ta bisa kiko a pasa yeyo yera yeyo ta konta ki a pasa kayochi Salsbach no sa kiko asina nan ta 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 Ken tabata integra e grupo? Ken tabata en totalidat? Tabata tin Salsbach Yeyo. Ok, chin, otro kos ku mi kier a, ku mi kier a kompartí ku bo ta e, e un evento ku nos a yega di, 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 di kompartí, mi a yega di traha ku bosan den Intro Festikur. E tabata reuní hende di, di, di práktikamente rònt mundu, mi ta kòrda hende di Alemania, di Brasil, di Hulanda. Ke rekuerdo bo tin di Festikur? Homber, mi ta, mi tin masha. Mi tin gani masha tantu di namor e papia den e tempu ki bobo organisa un festival asina. Pero te ainda mi ta buska pasobra mi tin yen kos di e tempu ei ku mi ta buska mi ta bisa bo ta mi mes a hasi kon aki ta kon bo sa mi ke men segun mi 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 no tin e kapasidat pa hasi e manera mi hasi e tempu ei. Bo sa ke mi ke men di kaminda realmente tur puntjes op de i ku kosnan Tur kos tabata masha bon reglá. Si, tur kos ta reglá masha masha bon. E ta bèrdat. Mi ta ratifiká esei pasobra ami ta te ainda mi ta kòrda kada kos tabata na ora, kada kos tabata e yegada dje hendenan, e alokashon dje hendenan. Awor chin, mi tin mi tin un kos ku ku en bèrdat ta importante awendia. Bo ta saka kualke kos riba un website, bo ta saka un kos riba internet i mañan bo tin te asta mas reakshon di loke bo por akapará, di loke bo a ferwagt. Pero kon bo tabata hasi pa yega na tantu trobador ku e liña di pensamentu ku nan ta eens ku e tipo di festival? Pasobra si mi ta erá nan mester a kanta tambe na papiamentu, no? Na papiamentu, si. Esun ku kanta, wak, esei tambe ta un. Konta nos un tiki ku esto. Esei ta un promoshon pa papiamentu. Dikon? Naturalmente, bo ta organisá e kos na moda di papia, bo ta kuminsá fe dos luna promé. Anto bo ta pone kondishon pa e hendenan. Un ta asina ku nan no tin mag di kapia, papia, kanta na papiamentu. Nan, Na nan idioma. Na nan idioma. Nan tin mag di kanta na nan idioma. Pero e konsekuensia ta ku esun ku a kanta na su idioma, pasobra tin bia e piesa ta na spañó, Kende esun ka kanta na su idioma ta haña dos punto ménos ku esun ku a kanta na papiamentu. Pasobra einan ta mustra ku bo bai hasi un esfuerso grandi pa bo siña e papiamentu i pa bo por kant'é den papiamentu pasobra bo ta haña e disko ku e piesa riba dje na papiamentu kantá. Pero komo ku bo por hasié tambe si bo ke na ingles, anto e vertaling di e piesa tambe ta bai na ingles. Bo comprende? Anto esun ku bisa wèl, no no, ami mi no ke hasié asina, e por hasié kon tal e sa fe trempan. Por ta ku ta tin un tabla komo ku bo a hasi ku ya bo pèrdè. Ok, ok. Awor tin e promé pregunta ku mi a hasi bo, kon bo tabata hasi pa pa yega na tantu hende ku tabata di akuerdo ku e parti ei ku nan mester kanta papiamentu etsetera etsetera? Paso manera mi a bisa awor ei awendia ku internet bo ta pone un kos riba un website bo ta manda dos tres mensahe mañana bo ta haña mil i un reakshon pero kon bo tabata hasi pa yega na e hendenan? No, mi mi ta mi ta ta korespondé ku e paisnan. Bon hombre, laga nos bisa por ehempel, ku na Spaña mi konosé un hende ku nos tabata bon amigo ku kos asina, e hende sea ke ta toka o laga e toka ni nada, mi ta bisa e tende, bo sa kiko? Mi ta bai organisá un festival na Kòrsou tal dia. Bo ngomende? Awor, abo ku ta biba aki, bo sa mas mihó ku mi ken ta boso artistanan. Bo ta kere bo por yuda mi dor di mi ta manda kos pa abo pa e hendenan mira ku tur e splikashon ku kosnan asina, pero abo ku ta aki ta zòrg p'e pa den bo pais, un hende ku ta na Brazil bo ta, bo ta zòrg, bo ta bisa, ah, tal hende ta bon pa bai representá nos den e kos aki. Anto e ta, e ta bisa mi ta bon, nos ta handle. Anto ora e haña un hende tambe, pero e por haña te tres hende mes si e ke. Bo ngombe ningi men? Pero normalmente mi ta tuma uno. Pero tin bia uno ta kai afó, ke men ta buska dos òf ta buska tres. Anto si kai afó no ta nada, tòg e e pais ta representá. Bo tin, bo tin kuantu aña Fetsikura a a dura? Basta. Sí, no? Sí. Bo tin algun partisipante ku a keda grabá den bo memoria pa su ehekushon na papiamentu? No, bo sa. No, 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 no p'esei, pero mi ke men di e forma ke tabata hasié ta pret, no? Sí, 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 e tabata algu, E sí. henter e e públiko Sí, ta sí, ta sí, ta sí, ta sí. ta tambe ta ta sinti kos asina. Sí, sí, Pero sí, mi sí. ta pa mi n'e momento komo organisador e kos di mas importante tabata pa mi pa e hendenan ta komprondé ta kiko mi ke, kon Exacto. kon e e kos mester bai. Ya, Bo comprende? ya, ya, ya. Anto esei a a resulta ku e koi a bai el a bai Ya. hopi bon. Awo Chin, biniendo bek riba e festival Un Kanto pa Kòrsou, ku ya ta den kurp aki, nos a komprondé ku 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 Chin ta bai partisipá den e den e festival, bo ta bai kanta òf òf e hendenan ku ta asistí por por ferwagt ku ku Chin ta bai dal un piesa òf? Na na nan a invitá mi pa mi kanta Ok. dos piesa, no? Ok, ok, ok. Anto Yeyo tambe. Yeyo tambe. Anto nos ta bai Yeyo. Yeyo ta un amigu grandi, mi tin mi tin mi Yeyo semper ta un hende hopi fiel. Sí, no? Sí, sí. I masha lif hende, masha. Sí, Yeyo ta hopi fle en salado, pero ora e rabia ta bira un poco. Sí? Kiko ta pone Yeyo rabia? No, nunca, ami no a a a experiencia Yeyo den un rabia. Pasobra seka no realmente bo ta kere e cos ei tabata core asina, asina, osea tur hende ta bon cu otro. Osea no ta tin cuenta hende ta rabia cu otro cu cosnan asina pasobra bo no por toca rabia, tur hende tabata bon cu otro y nos tabata hacié dushi pasobra Bo ta yega mei ora promé, bo ta sinti ya ba bin ku bòter, ku koi bebe, ku kiko. Nos ta papia, esun ta konta chiste, e otro ta papia asina. Bo comprende? Anto a yega e ora, bon shonnan, wega kaba, laga nos ban kumsa. Yega, anto e ora i ta yega tambe, un tin kuenta bai stèm ni nada, pasobra tur konta di stèm ta hisa buta. Manera esun ta bisa den su programa, hisa buta. Hisa buta. Wel Chin, mi ta kere ku ta mi ta kere ku ta un bon momento pa pa Chin Bilia komplase nos ku un piesa. Bo ta komplase nos ku un piesa, Chin? Bon, laga nos wak plegaria. Laga nos wak, ok, laga nos laga nos tende. Nos ta bai probechá di bai kumpli ku algun anunsio. Nos ta ban chil den Sambil un rato, tanten Chin Bilia ta prepará su kitara i nos ta bai tende un bunita piesa di Chin Bilia. I ya nos ta probechá for di e momento aki di despedí di bosnan. y desea bosnan y por supuesto e organisacion Chin Vigilia pabien pa e designacion Chin y exito den e festival Un Canto pa Corsou na tur e participantenan. Ban wak cu mañan nos por tin algo mas di festival pasobra nos ke duna tur nos contribucion, bosnan por sigui ele tambe a traves di e plataforma di Tele Corsou, pero importante ta cu nos tur ta duna e sosten necesario na un festival cu sigur ta trece Un kantidat di nos mihó artistanan ku un mensahe bunita pa nos enaltesé nos nos orguyo di Kòrsou. Nos ta bai chill Sambil un rato i djis nos ta bèk ku Chin Vigilia interpretando pa nos un piesa inolvidabel, un piesa ku tur dia ta kobra mas i mas vigensia, e piesa Plegaria. Djis nos ta bèk. Sharon un biaha mas e placer di bin comparti a mi ta goza cada biaha cu mi tin cu graba e seccion aki pasobra mi ta comparti el live pero nos ta purba di trece se cabo e mesun ambiente e mesun energia dushi cu ta vibra akinan den Sambil y Elly tin cosnan bon atrobe manera semper pa nos. Elly bonochi. Ke nos tin awe? Bonochi German. Bon mi ta mi ta corda cu tur hendenan cu a bin durante siman. Nan a disfruta na Kiddies Park y abo si bo no a bishita Sambil ainda bo ta keda cordialmente invita pa bin kei un rato den Sambil bishita diferente areanan di entretenimento cu nos tin. Nos a menciona caba Cinemark, nos tin Kiddies Park, nos tin Trampoline Park, nos tin e bowling pa esunnan aficiona exactamente na bowling. Bo por come na e restaurantnan den nos food court y bishita e tiendanan. Nos tin mas cu 90 tienda awor aki bayendo ariba caba cu a habri. Anto nos ke invitá tur hende pa bini. Aktividat tin de sobra e wikènt aki. Nos ta selebrá Dia di Mucha na Sambil ku hopi aktividat. Nos tin face painting, nos tin balloon twisting, diferente sorpresa pa e muchanan, deskuentonan di lokura for di djabièrnè, for di djaweps, sorry, pa abo ku ta mucha mayornan sali bishita e tiendanan di mucha ku lo bai tin tremendo sorpresa i deskuento pa tur e muchanan riba nan dia. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi traha Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente Si mi sabon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp di envidia Sino mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp di envidia, sino mañan Ta nos tur ta mal pará. So mi kier aprovecha ya cu nos a combersa chin di intro festival. Mi no sa cu bo tin e cos aki. Por ta bo tine den bo file, pero si bo no tine, bo a bin cu un potret. No, no. No, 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 no. Sa cu bo tin e potret ei, pero. Mi ta aprecia, mi ta aprecia masha tanto. Esta bo. Mi tin potret, pero no, esaki ta mihó ku mi tin. Awor mi a e potret. Un rekuerdo ku mi tin di hopi tempu di intro Festicool, si. No bisa mi suave. Si, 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 si. E, e. No spera ku e ta trese un bon rekuerdo pa bo, nos gustaría pa nos televidentenan. Si mi sabon i lo nifiká mi tin ku tra. Mi tin ku ba, mi tin ku stop den envidia, sino mañan ta mi mes ta mal para. Mi tin ku planta, sembra kos primer i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi por dispidi. Dios dunam un bon ortografia pa skibi mi idioma mas mihó. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku stòp den envidia, sino mañan ta mi mes ta mal pará. La ra ra ra.